Iya baka selama peninga mayuh. Selamat kitai betemu baru ba bagi peninga tuai kitai tu cherita Empari Tempan Besi ke sekali tu lalu kitai nyau datai ba tusun ti ke 26 sekali tu. Nyadi ba tusun ti ke 25 nyin tadi kita udah ninga ke cherita tu ba senentang bala sida empari ke datai ba umai orang. Dia sida bisi tepeda kelangkau umai bisi dua buah. Lemai nya dia naga seberai nuga lalu ngabas langkau nya sekali ke bisi orang dia tauka nadai. Nyau pengelama seduai ke udah datai da baruh din tadi dia seduai nya nemu pintu mua langkau nya udah ditambit tangga pan udah mega diengkas ke orang. Nya alai meda baka nya tadi dia seduai lalu malu batang tiga kali ngambi ke bala sida empari ke nganti ba serarai umai din datas din nya tadi nurun ke baruh ke ngagai seduai iya. Nya alai udah ke ninga batang ke dipalu seduai nya tadi tiga kali dia bala sida ke nganti datas din pen lalu nurun ke baruh napat ka naga seduai nuga ke nganti ba langkau umai nya tadi. Datai sida enam ba langkau nya peda naga seduai nuga sigi udah tama dalam langkau api kelasau sigi udah didup ke seduai iya. Udah nya sida lalu meresa utai dalam langkau nya dia sida iya bisi tetemu ke berau dalam benda irun sigi. Nyadi langkau nya ke bendar endang iya nyau ka baka dampa digaga orang dua betampung besai langkau nya. Dipelaba ka sida iya dua pintu orang ke empu langkau nya tadi. Kebuah pia laban ne bisi dua iti dapur ba kedua-dua punggang langkau nya dah. Lebuh sida berati ka dapur nya dia sida meda bera api te agi angat weh baka ke baru udah ditinggal ke orang. Pelaba aku orang ke empu langkau tu nya pulai tengah hari tadi nya. Pia ku naga bejaku. Tu udah peda ke tabar api tu tak agi angat endar tuh. Ku iya sebuti ke udah padam tang agi angat. Sida bukai iya enda memunyi udah nya sida iya pun lalu manduk berau ke dalam irun nya tadi. Udah asi mansau sida perlu makai nadai belauk nya semina tebuh rampu mata. Iya ke digumpul sida sebelah nisi umai sebelah semak langkau sebelah ujung tanyu nya tadi dah. Nya meh kelauk sida udah nya. Taja pan nadai nyengala belauk tang sida sebuat sama bela kenyang mega makai lemai nya. Aaa udah makai nya tadi dia sida lalu berandau lemai nya dia empari lalu bejaku enggau ilok seduai selanjat. Nyadi tu baka tu unggal ilok enggau unggal selanyat. Tu nyau ke tujuh malam kitai tu udah ngejang ka menua ba rumah kita din. Seduai tentu berunding dalam ati seduai pelaba ku maya kitai tu nyadi maya kitai tu datai ba temawai lama. Madang buah iya ke mayuh jelu ku aku madah ke seduai. Nyadi diatu tu pengelama kitai ke udah bejalai lalu enggau penyauh menua ke udah ditujah kitai. Tang bedau ga kitai tu datai ba temawai teku aku nya. Ka ngumbai salah jalai enda ke tu salah jalai ni irau seduai tang meh enda nemu meh mawai nya enda temu. Iya ke bendar unggal dah wak ke seduai nemu. Aku minta ampun dulu oh ngagai seduai nya tadi laban aku ngemula ke seduai. Ninga empari tu nyebut jaku ngemula ke seduai iya dia deh seduai nya tadi sama bela tekenyit gama seduai iya. Ilok seduai selanjat nya tadi. Iya ke bendar unggal temawai lama madang buah nya endang nadai. Tang kitai tu dibai aku ngabas siti agi menua ke diwan kitai mensia ke endang munsuh besai kitai Iban. Iya nya ngagai menua orang ke udah naban kaya jembu seruai bini iya sereta enggau uchi. Kami empat suba lebuh ke ngerampas sida tiga nya lalu bedau nyepi utai ke angat. Munsuh lalu bedau tentu rawak laban kami laban ne sigi kelalu bedau belaban. Nya alai ke sekali tu kita tu da bai aku nikal baru. Tu baru iya udah tu ila ka bisi da kena kitai nya mantup ka penenguk kitai tu. Pia ku Empari. Ninga jaku Empari nya tadi dia deh gama ilok enggau seranyat mih ku tadi baka ke bisi tekenyit seduai iya baka ke bisi nangi ke seduai iya. Ni ne pia laban seduai iya sigi ngumbai sida ke bejalai nya tadi endang begiga ne kai deka ngayau kai ka bebunuh. Udah nya dia Empari bejaku baru nempung jaku nya tadi. Seduai anai irau ati enggau meda diri ke nadai bebai ke kereban kena bebunuh. Aku nemu seduai nya sigi irau amat ati seduai diatu. Seduai semina bisi duku aja ditangkin seduai ba punggung. Aku milih seduai laban kita serumah tak nadai orang siku ke tau dikarap ke nyadi tuai dudi ila. Matak pita ba semua pengawa. Nya alai seduai enda tau enda belajar seduai nyadi tuai berengkah ari diatu. Semua pengawa kitai anak lelaki kali ke nya ngempung rumah ngereja pengawa da luar sigi patut ka dipelajar ka kitai lelaki magang. Nya alai seduai enda tau enda mekuh ka pengawa ti laban nadai orang bukai. Pia ku Empari bejaku enggau ilok seduai Selanyat. Seduai iya sama enda memunyi ninga jaku Empari nya tadi. Pia ga nuga seduai mega ke sama enggau tang nyau nampil dudi ba pengawa sida nya tadi. Mayuh utai disebut Empari lemai nya ngagai seduai iya sereta enggau pengawa ke patut dikereja seduai iya lebuh sida iya nyau besatup enggau munsuh ila. Udah sida ke berandau lemai nya tadi dia empari mai sida iya tinduk lalu angkat tumu pagi siti. Sebedau tampak tanah enggai ke orang ke empu rumah nya tadi tak tumu datai pagi nya. Enda berasai sida sebuat tinduk alai hari penyau ga dini hari sida iya pa lalu dani magang. Kira baru deka tampak tanah pia sida iya lalu angkat ninggal ke langkau umai nya tadi. Nyadi diatu kitai ngelengka ke sida sebuat iya ke mansang ngiga rumah munsuh ngejang ke langkau umai nya tadi kitai nikal ke pun ke alai ngenang sida meregi serumah ke tinggal di menua. Agi ketiga malam sida iya udah ngejang nadai ga sida tentu bangat munyi irau ati tang meh nyau manggai ngagai lima hari nadai ga sida nya datai. Nyau ka enam bedau ga pulai dia da sida penyau mupuk tusah mupuk irau sida iya lebih agi apai enggau indai iluk sereta mega apai enggau indai seranyat. Nama pengawa sida tu lama amat begiga. Nama ku jaku sida suba nitih ka padah igat nibung. Sida semina tiga malam aja abih lama ku iya. Nya tu dah. Kai tiga malam kai empat malam tu inya masuk ngan enam malam bedau ga datai. Pia ku tudah mikai. Eee aku sigi enda tentu ngasuh suba. Tang nuan ka. Enda mega nagang. Kai ilok nya kala mindah nya jauh ku nuan. Pia ku bini iya nyaut mikai. Meda nya ti igan nibung meh kemai iya nya dikebuah aku arap endar ga. Kai nuan enda nemu igan nibung nya dah. Enti tu orang sengapa enda mah aku ngasuh suba. Pia ku mikai nimbal bini iya. Bini iya pun enda ga munyi udah nya. Lemai siti dia mikai seduai ayur. Lalu ngerandau meregi lalu ngenang pasal pengirau ati seduai iya ke sida nya ke udah lama bendar nadai pulai enda nitih ke semaya sida iya lebuh ke bejaku da padah ke nibung suba sida ke begiga enda lama ku jaku tiga tiga malam. Nyadi maya nya jembu seduai bini iya nya udah pama agi. Jembu udah tau angkat bejalai taja agi betungkat. Bini iya seriu pan pia ga tang agi kurus endar. Nyadi tudah jembu balat bendar merinsa pendiau iya laban ke pedis amat dikereja bala sida nyelipan. Tubuh iya agi balar agi balat bendar demaram. Kai semina nya aja ni ke rajai ni ke lau menya ni ke telih menya nyuna selitan tubuh iya nya tadi dikereja bala munsuh. Laban iya nya ni ke palu ni ke dentum orang nya iya ke dipancing orang kemi ni bah agi nya taja nya nadai abi. Nyadi tubuh iya nya nya meh agi balat bendar nemaram nyau nadai alai nusi agi pemedis enggau pemerinsa tudah jemu dek kereja bala sida nyelipan. Bini iya nadai entu dek penyati sida iya semina ke selalu dinah ke sida iya nya tadi makai asi bari nya meh utai ke dempa iya tadi. Bendar meh tudah Samban ngintu apai seduai indai iya. Nyau nyabak tudah Samban lebuh iya ninga cherita ke ditusi indai iya lebuh ke diperinsa bala munsuh tadi dalam sangkar. Lemai nya lebuh sida ke berandau dibai Mikai seduai Yur. Dia dijembu lalu nanya apai iya sapa sida nya ke bendar. Dai ku seduai iya Iban datai ari Kanyau nyin meh seduai iya madah ke kitai serumah tu. Pia ku apai iya meregi nyaut jembu nya tadi. Kada ke nya amat Iban datai ari nyin apai kada ne munsuh nya dah. Ukai reti kitai Iban tu manah magang iya. Bisi iya kena iya ke sigi enda munsuh kitai ka. Ku jembu nyaut apai iya. Enda patut dom. Sekumbang ke enggau kami ditu empat lima bulan suba. Tan naka iya pemanah manah seduai nya. Tanya dek kitai serumah ke bukai tadi enda arap. Nadai ku kala meda temuai bangat ngemanah seduai nya. Kai semina pendiau seduai manah pengawa ulah seduai manah. Mereti ku meregi nyaut jemu. Ya orang ka munuh kitai apai sigi manah meh iya nunduk mujuk kitai. Udah kitai nya tadi enda ngadang nya baru sida munuh kitai. Ni bisi endur kitai ngelaban ne. Ku jembu bejaku ngelaban apai iya mereti. Ninga jembu seruai apai iya balat enda betalat ke jaku dia indai iya ke benama Simai lalu nimba ari tisi. Ti sida nya munsuh anak kapa sida nya ka kiruh ngambi kita tiga ari menua kantu nyin. Pia mega tentu kita tiga nya udah dibunuh sida iya lalu pala kita nya udah ditaman ke sida rari ngagai menua sida ke kenyau ke. Pia ku indai iya nyaut jembu nya tadi. Enda patut jai sida nya dua pelaba aku. Sekumbang seduai ke diau ba kitai ditu nya nemu deh. Sigi tau untam seduai nibung nya ke gawa ke kitai tu. Ti arap ke apai deh nya ukai deh nemu apai deh nya ukai deh meda apai deh nya. Mandi deh nya semadi nya kai kin ku ulih ngiring belama nya. Ku indai iya bejaku. Jembu tu sigi bansa orang ke kering ati iya ke bendar. Iya lalu bedau tentu nyengala tampak bendar meda pendiau enggau gamal orang ke ngambi iya ari menua munsuh dia. Nasit iya nya agi ulih idup datai da menua sida area. Iya diatu kitai nya tadi udah iya nyanyu kering agi meh. Udah ulih bejalai sebelah ruai tang bedau dapat mindah ke tanah ke. Reti nya nyau mupuk belinsur manah meh jembu nya udah nya. Ati iya din endang semampai ngenang diri ke balat endar udah diperinsa nyelipan enggau bala iya. Iya sigi ngiga jalai bekeni iya nya tadi ulih malas penyai. Nyelipan nya. Semua Iban ke di menua nya tadi bisi lima buah rumah. Tak nadai siku ke tau dikarap ke ngirit bala nya nyerang menua munsuh kin. Ke manuk sabung sema iya bisi ga bala Iban dia tau tang ti nyau matak kayau nyadi tuai orang nadai siku jembu empu dah. Nemu mengasai kediri nya sigi enda ulih nangkup pengawa ke matak kayau. Jaku amat kering didinga orang. Amat renjan, amat kasar munyi iya tang tulang enggau pemerani iya enda ngipak ke jaku inya tadi ke selalu rangkai sereta kasar enggau orang. Nya alai orang nya tadi iya ke baka jembu tu nya tau disema ka kitai nya. Remaung di rumah, raung di tanah. Lebuh iya duduk di ruai, iya endang selalu merening tunga tauka malik ngagai antu pala lima igi iya ke betekitang atas bedilang ba ruai sida nya tadi. Iya enda nyamai ati iya meda antu pala nya laban nya ukai dengah iya deh. Aaa kira bisi sepuluh hari meh udah nibung empari enggau bala iya nya tadi nyengkaum ilok seduai selanyat ke udah nurun begiga ku jaku nya dia datai mubau seduai kum ari rumah yum. Udah seduai nya terenah duduk dia mereti lalu enggai laun nanya ka. Pejalai seduai nya tadi. Ukai ga seduai enda tau nemuai kitu dom. Tang nyangka seduai nya ka bisi utai da padah ngagai kami ditu pia ku meregi. Mubau lalu nyaut. Nyadi mubau tu anak menyadi ayum baru petunggal sekali enggau nuga. Nadai pejalai bukai ke nuai tu aya. Ka nanya kita serumah. Kali kita nya bisi meda unggal nuga seduai unggal maga datai ba kita ditu pia ku Mubau bejaku. Nadai anak nya munyi ke jampat aku nyaut di. Enda nemu kami serumah ke bukai enda patut ke seduai anak ngagai ku kitu kan ti bisi kitu. Bah kati kita serumah da bisi kita nemu berita betemu enggau igat nuga seduai mega. Ke tusi igat mubau tu pia ku meregi nanya sida ke sama duduk dia tadi. Semua sida serumah tak sama madah kediri nadai magang meda seduai nya nadai nemu rita seduai iya. Iya iya lapa seduai nya ngiga igat nuga seduai mega nya da anak. Pia ku meregi nanya mubau. Nya maya puluh hari tu ke udah ne. Seduai iya madah kediri tadi ka nemuai ngagai kita kitu nanya ke berita kita ditu lebih agi nya rita sida unggal jembu. Nyentuk ke sehari tu lalu bedau pulai nya alai kami serumah. Iya ke din nya tadi nyirau amat ati kami. Seduai iya amat nemuai ngagai kita kitu. Enda ga ibuh. Ti nyema seduai amat kitu nya enda patut ga mangan ngelama nya tu nyau sepuluh hari tu nyau ka lebih tu. Pia ku mubau nadai anak ah. Nya da seduai dah ninga tadi kami serumah tu. Tu nadai siku bisi betemu seduai nya enda nemu berita seduai iya. Pia ku tudah meregi nyaut mubau tu tadi. Ti nyudah sepuluh hari tu udah. Serebak enggau maya sida ke nurun begiga suba meh nya. Pia ku jembu nyaut ari tisi. Deh sapa ke begiga tu dah kita nya. Ku mubau nanya. Udah nya dia sida meregi lalu nusi ngagai seduai iya pasal sida nibung ke mai iluk seduai selanyat tu begiga ku jaku begulai enggau dua iku agi. Kaban nibung seduai untam iya kena dikelala sida iya. Ni pengelama sida iya begiga ku sida iya Dayak. Ku Mubau ga nanya baru. Ndai semaya sida suba dom nya enda lebih ari empat hari. Kami serumah tu nya meh nyirau ati manak. Meda seduai tu nyelalu enda pulai-pulai lebih agi nya baka dom ikai seduai ayur laban anak seduai nya ke dibai nibung suba. Pia ku Meregi bejaku baru. Ninga nya dia mubau seduai ikum lalu enda munyi mua seduai tak berupai tusah nyi bebali tusah. Ukai ngumbai nama-nama tu aya tang ati aku tu tak. Majak enda nyamai enda lantang. Pia ku tudah mubau bejaku. Aku nangi ke unggal muga seduai maga tu. Tak besatuk enggau sida nya lebuh seduai mansang kitu ke suba. Laban nya tak serebak ari enggau pengangkat sida ke disebut kita nya tadi. Aaa nya meh utai ti ku aku tang kita nya nyakal aku belama ti aku madah ke sida nya munsuh. Nadai kita kala setuju enggau aku. Pia ku jembu meletup baru. Orang pelalu terkun enda munyi siku. Indai iluk seduai indai selanjat lalu nyerauh nyabak betisi dia. Parai manah ku awai nemu munsuh sayau manah aku indai sayau manah aku apai. Pia ku sekeda ari rempah leka sabak seduai iya. Laban seduai iya ke sama duduk berimbai da dia da seduai iya tadi nyu beberap nyabak tadi. Laban sinu ati berunding ke anak seduai iya iluk seduai selanyat ke dibunuh munsuh. Ku penemu sida sebuat ke dia. Ti baka tu meh unggal tu mulai kediri ngambi ke mai berita tu ngagai kami serumah dili din pia ku mubau bejaku. Nya medom nadai nemu enggau ka lalu enda badu-badu meh kitai menua tu kena tinggal penusah merinsa endar ga nadai orang ngulu ke kitai ke bebunuh ngelaban munsuh. Ni enda nyamai bala munsuh. Nama ka ngiga dengah ngiga pala ngagai menua kitai kitu. Sida iya laban enda nemu nadai orang ke ulih ngelaban sida iya di menua tu. Tak peneka sida iya munuh ngelempan kitai. Pia ku tudah meregi. Parai meh sida nuga maga iluk enggau selanyat nya ku penemu sida iya sida empat nya tadi. Nebunuh nibung enggau bala iya. Nya alai udah mubau seduai ikum ke mulai kediri nya tadi dia deh sida meregi serumah alu nadai jalai bukai tang meta lalu berunding ngerapuh iluk seduai selanyat. Sereta mubau seduai ikum datai ba rumah sida empu dili din ba rumah ayum dia orang ke ba rumah ayum lalu begau. Ninga berita ke ditusi dibai seduai ari rumah meregi nya tadi. Bini nuga seduai bini maga nyu mangka diri nyabak pak penusah seduai ke ngenang laki seduai te baka buyah ke nabak kediri ke api pagi nya tadi. Ku jaku deka ngabah berita sida jembu ke ditaban ke munsuh ari rumah meregi suba ninga nyudah pulai. Tang menyau enda nemu diri nya tadi nyau nganjung paung ke dempa jani munyi ku orang. Mudah endar ganggap ati sida iya tadi laban maya nya menya da menua enda sigi siga agi repa agi kachau agi bilau. Mensia ke enda dikelala endang semampai bekejeluh sebelah endur sebelah tanah sebelah kampung ngiga peluang bebunuh ke orang ke nadai daya ngelaban sida iya. Udah ninga orang ba rumah meregi sama mega ngerapuh iluk enggau selanyat dia sida ayum serumah pan setuju mega ngerapuh nuga seduai mega. Sida serumah pan lalu nyendia ke utai dikena ngerapuh sida ke parai nya ku jaku. Nama dah nyau ngulit murang ba dua buah rumah nya tadi ke pemarai sida empat nya nuga maga iluk enggau selanyat. Ulit ditanggam sida iya sebulan pia ko pemutus penemu sida dua buah rumah nya tadi. Iya nya alai tu mah nangga tusun ti ke 26 ditampung ku ngagai kita. Lalu kati ku dah enda nyu mansang uhh singit singit agi pending kita ninga tu enda rindu agi ati kita ninga ne. Utai mayuh enda nyadi nyadi enda temu tunga. Tu dilengka ka aku nangka tu dulu tusun 26. Tusun ke 27 nyin iya deka dipendingka kita baru nya alai anak anak ingat kita mendingka nya lalu pia mega ngagai kita ke diatu ke nemu kita benung kita gagau ditu begiga ka bala ke subscribe ngagai ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu. Manah iya ku meda diatu nya udah mayuh bala nya tadi udah lebih 12 ribu iku. Bala ke enda ngetu-ngetu enda rari ari ruai pengingat tuai kita tu. Nya alai tampung meh pengawa kita nya awak ka kita tadi begulai enggau orang bukai mayuh ninga ka cherita tu ke ujung agi. Nya alai ke sekali tu nya mupuk dulu aku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.